Hello, ripengrang. Rimchaksoa mo sakantikon. Unigimin da·ode ia angni samo dongenggipa ian mosa Pitor ong·a. Unigimin na·song jekon YouTube-o nikenggen Dagal Official mo. Dagal Official Vlogs ine dona, ian Dagalde angni songni bimung ne. Iba ian anga Facebook-ode an·tangni bimungkon dona, Pitor Sira ine dona. Acha, dakeming ripengrang, chingade ian apsan apsan urongenga, indiba da·o ia arate dongani mai dakgipa chiring ma·sija? Chiringni bimungkode ma·sija, indiba ian on·tisa roto nikani gimin na, ian roenga aro somaiko re·atenga. Somaiko re·atenga. Dakeming indin dongaigenok inesa chinga da·o ge·sa video tariatenga, da·o bini experience-ko anga biko question ka·anggen, jedake interview-de ong·ja mo, maike anggen ian igen golpoe roa gitasa, da·o chinga bimung golpoe roanggen, aro aniba janggi tanganide haida namgni ong·naba donga bini experience, jedake bia social media-ni through kam ka·engajok na mo, kam ka·engon, sanibade namgni ong·naba donga, unigimin bini experience-ko an·ching knae ra·angna, anga da·o biko mingsa mingsa dake question ka·anggen, biko bia angna aganchakanggen. Ong·ainaba mo? Ong·aigenba, anga man·a ong·ode aganchakgen, jeba man·jaode man·ja, ukode anga surrender ka·gen. De, dakode, da·o skanggipa question-ko na·song niangbo mo. Dakeming na mosa na·a ia nisogipa manderangna, audience-rangna, na·a bano atchia aro nang·ni bimung mai, da·o maiko dakenga, uko aganatengode namgen mo. Dakeming na mitela, ia angko sing·gipa G Sangma Garo TV channel-ni nokgipako. Dakeming na angni bimungkode ian Pitol D Sira ine minga. Dakeming na angni atchiram songde Dagal ong·a, ian district-de West Khasi Hills. De, mitela, nike aro gipin dake sing·angna, nikeming na·a da·o YouTuber ong·a mo? YouTube kulieming aro Facebook page-rangba donga. Nikeming nang·ni Facebook page maike dona aro YouTube-ko na·a maike dona aro mai miksongani dona, uko aganatode namgen mo. Acha. Anga YouTube channel-kode an·tangni songni bimungchin Dagal Official Vlogs ine mingna dona. Ian angni ia YouTube channel-ni bimungko donani miksonganide anga songtango dongjagenchim ong·oba, je biapo donggenchim ong·oba, anga an·tangni songtangko gisik ra·na gita anga Dagal Official Vlogs ine dona. Ian anga YouTube channel-o anga je biapchi re·anggenchim ong·oba, an·tangni man·ako na·simang baksa share ka·na anga aroba ian an·tangni je biaprangko nikahachim, niahachim, uarangko gisik ra·na gita anga memorial-na gita chanchiba ia YouTube channel-ko anga kuliaha aro chalaenga. Dake anga Facebook page-ba donga. Facebook page-ode anga an·tangni bimungchin Pitol Sira ine dona. Anga ian Facebook page-o an·tangni je experience ba an·tangni cha·totgiminrangko na·simang baksa share ka·na ba na·simangna sual ra·rona gitamo anga Facebook page-ko miksonge da·o angni Facebook page-ko kuliani miksonganiko agangenchim ong·ode, jeko anga cha·tota ba jeko anga cha·gronga, iarangko na·simang baksa share ka·anichi ian haida sanabade skidapani ong·naba donga ingipako miksonge anga Facebook page-ko chalaenga. Je ianoba apsan daken, YouTube channel-o anga je biaprangchi re·angachim ba anga jeo dongengachim ia dakgiparangko na·simangna uiatna gita ba anga ia page-ko jakkalenga. Mitela, dakeming minggipin sing·ani, da·o na·a jekon Facebook page aro unbaksana YouTube account chalaenga mo. Iani gisepo da nang·ni noktangni gita ba ripengskani gita ba saniba maiba kattani gimin na·a gisikko sani ba maiba aganchakanirangko dakon neng·nikani ong·ama? Maiba dakgipa neng·nikanirang nang·na gisik ra·na kragipa neng·nikanirang dongama? Ia neng·nikani gimin agangenchim ong·ode an·ching darango neng·nikani dongaia aro beben an·ching social media-ona re·baenga inon an·chingkode namgipaba donggen, namgijakgipaba donggen mo manderangde. Uni gimin an·ching namani giminba an·ching chagronggen, namgijani giminba chagronggen. Jeko agangenchim ong·ode an·chingni ia Facebook page aro da·o gita iachi YouTube channel iarangko chalaianio an·ching dingtang dingtang dakemingna comments ka·giparangkoba niksoaigen. Ia comments-rango an·chingko namgijakba, seltagijakba kattarangchiba an·chingko aganaigen. Nang·ni angni da·o gita je uianiko, je ma·sianiko manderangna share ka·enga ba video-rangko tarienga. Iarangko an·ching je video-rangon an·ching maiba mistake chonako dakenchim ong·oba, iakode nikninga ine an·ching ba ma·sininga ine an·ching uina gita man·a. An·chingni namako dakenchim ong·ode iako manderang nikna neng·a, indiba ian an·chingni chona mistake-kon an·ching manderang nikninga. Uni a·selo an·ching social media-ona re·bagipa manderang bang·a, indiba an·ching ian dake dakgipa kattarangko nikgenchim ong·ode ba indakgipa bewalrangko an·ching maiba manderangoniko man·genchim ong·ode ba nikgenchim ong·ode an·chingara watgalna ba an·tangni kamkon dontongna gita sikaia. Indiba indake ong·na gita nangja, ian angaba ianrangko chanchisa, da·o ian dakgiparangko chagronggenchim ong·oba, anga an·tangba chakchikenga. Beben an·chingni janggi tanganiode an·ching chakchikanide dongtelna gita nangaia. Ian da·si angko dakeba sing·engachim. Noktangni gitarang ian dake neng·nikanirangko na·a ia social media-ona re·baengon ba chalaiengon maiba noktangni gita sinjetaniba neng·nikanirangko man·ama man·jama inemina aganengachim. Ian Noktangni gitade maming sinjetani ba maming neng·nikanirangkode on·ja da·o dipete. Indiba ian angni iako chalaianio angna support-ko on·anide dongja. Iakode anga kakketkon aganenga. Indiba anga angni sikanikode anga dake ka·e ninan siktelaia, beben man·anirang dongjagenchim ong·oba anga an·tangni sikaniko anga ra·rikna gita amja. Uni gimin anga support-ko man·oba man·jaoba anga angni gisiko sikani dongani gimin chalaienga. Beben anga noktangni gita support-ko man·jagenchim ong·oba anga angni ripeng skarangni support-ko man·enga. Kusi ong·a bilongen na·simangni support-chin da·oba anga dal·gipa ong·jagenchim ong·oba Facebook page-oba kragitan followers-rangko man·enga aro YouTube channel-oba subscriber-rangkoba ian na·simangni ka·sachim, na·simangni support-chin man·enga. Iana na·simang sakantikon mitela. Dakemina maiba sing·anirang dongenchim ong·ode sing·angna gita man·gen. Anga beben angni agananirang na·simangna namgipa knatogipa ong·jagenchim ong·oba angni changa gita ba sapa gita aganchakna jotton ka·gen. Dakeming minggipin sing·ani. Da·o Facebook-o ba chong·motan social media-o mo. Jedake namgija comment-rangko saoba kaida ka·anaba donga. Uno na·ara maidake feel ka·a? Jensalo anga ian dake namgijagipa comments-rangko niksoa, beben an·ching mandesan jokona an·ching basakobade aganchakna sika, basakobade jakpilna sika. Indiba an·ching ian dake an·chingni gisiko sikanirangko, chanchianirangko an·ching ramram chu·sokatna gita nangja aro man·a ong·ode an·ching iarangko an·ching ma·siba ma·sigija gitan ba an·ching ian dakgiparangko an·ching jakkaljaon nambata. Nang·ko angko saoba kragijagipa, chel·tagijagipa kattarangchi inatgenchim ong·oba, sawatgenchim ong·oba, an·ching ian dakgiparangko dal·e ra·na gita nangja. Aro an·ching uan dakgiparangna aganchakaniko dakatengon, an·ching namgipa kattarangchi aganchakatna gita ba an·ching namgipa response-ko an·ching on·na gita nangaia, maina social media inengon mo gimik dakgipan dongaia. Ian an·ching social media injokode a·gilsakni pilak manderangan niksona gita man·enga. Uni gimin namgipaba donggen, namgijakgipaba donggen. Uni gimin an·ching ian dake chanchi ra·na gita nanga. An·chingni ian dake chagronganirangna an·ching gisik sae ba ianrangna an·ching duk ong·e an·ching an·chingni kamrangkon basakobade bon·chongdikaona sokatnaba donga. Uni gimin ian dakgipa kattarangko chagrong niksogenchim ong·oba mo an·ching ian dakgiparangko dal·e ra·na gita nangja aro an·ching chakchikanian mongsong angni janggi tanganiode angade iakon dal·batgipa ong·e nika. Manderang agana ian an·chingni janggi tanganio nambatgipa sam ine agangenchim ong·ode mo kadingsimitanian ong·a ine agana. Indiba angade an·tangde chakchikaniko dal·bat nika. Uni gimin ian dake comments-rango ong·gija, sikgija ian dake dakgiparangko niksogenchim ong·oba chakchikanikon an·chingni gisiko donna gita nanga. Dakeming na·a video-de ro·ade ro·enga mo. Indiba jeba ong·china mingsa nang·ko bon·kame sing·gen aro na·a mai dakgipa ku·patianiko on·gen, na·a nisogiparangna aganatna gita man·gen. Da·o gital chadamberangna jerangan social media-o re·bana sikenga mo. Indiba ba re·bana sikgijagiparangnaba na·a maikoba ia dolgni manderangna aganatna gita man·genma? Mitela, iako sing·anina. Iana anga ian dake aganchakna gita sikenga. Anga jemangan social media-ona re·bana gita sikengachim ba gital ong·emingna re·baengachim na·simangna ia kattako agana gita sika. An·ching social media-ona re·baengon an·ching chakchikna man·giparang ong·na gita nanggen ba chakchikna gita nanggen mo. Maina social media-ona re·baenga inon gimik dakgipakon chagronggen ne, namgipakoba namgijakgipakoba chagronggen. Aro an·ching ian dakgiparangko chagrongani gimin ba an·chingna ian dakgiparang sokbaani gimin an·ching uarangchi an·ching amako man·na gita nangjawa. Uni gimin na·simang je dakgipa obostarangkoba chagrongbo, na·simang social media-ona re·baenga inon na·song chakchikna gita nanggen. Kattani katta na·simang dake aganatgenchim ong·ode ma·sijanaba donga. Ian comments-rang ka·gen, skatang dakemingna mo chel·tagijagipa, kragijagipa kattarangchi nang·ko angko salona jotton ka·giparang donggen. Comments-rango nikgen na·simang. Dake nang·ni video-rang tariani ba na·a social media-o jekoba dakbo mo. Ian dakani somoio nang·ko nirikite amrikitena gita chonbegipa gualanikomaba an·chingni manderangni gisepo amrikite mingna jelatgipa manderang donga. Jeko agangenchim iakon agan me·apao agana, a·brengko so·o a·dalko kama ine agana. Ian chona a·sel ong·genchim, chona gualani donggenchim ong·oba jelatna jotton ka·giparang donga. Ian dakgiparangko na·simang dal·e ra·nabe. Ian jemangan social media-ona re·bajaengachim na·simangnaba indake aganatna sikenga mo. Na·simang jemangan social media-ona re·baemingna social media-o kamko ka·engachim na·simangba ian jemangan social media-o an·tangtangni uianiko, changa sapaniko dakmesokenga, ian dakgiparangko kragijagipa kattarangchi aganpajachina. Jedakode na·simangni ian dake kragijagipa ba ong·sigipa kattarangchi jedakode ian dake ra·on galakoba bilgrianiko man·jawa mo. Unigimin na·simang man·a dipete jemangan nisoengachim social media-ona re·bapagijagipa manderangba man·a dipete support-ko on·na gita nanga. Unigimin angni agananirangde iasan ong·aigen. Beben anga na·simangna name dake aganatna man·jagenchim ong·oba na·simang angni agananiko ian da·o knangjok, ian angni gualanirang donggenchim ong·oba na·simang ma·sikaibojok, mande ong·e bilgriangaba, unigimin kila kaibojok. Dakemingna sing·anirangna namgipa aganchakaniko on·anina mitelbea. Dakeming nisogipa sakantiko mitela. Aro nang·ko mitela dakeming donchaenga nokmo. Mitela mulsakoba, ia sing·anirangko sing·anina. Beben anga na·simangna namgipa aganchakanikode ba namgipa na·simangna dake sualanikode dakna man·ja indiba anga mikkangchi an·tangni uiani ma·sianirangko share ka·na jotton ka·enga. Na·simang ia G Sangma Garo TV YouTube channel-koba na·simang subscribe ka·e dakchakatbo, A·chik ska, A·chikna hai dakchaknamo. An·chingan ian dake saksa sakgipinko ra·dogrikja ong·ode, an·chingko jawa gipinde ra·dojawa. Jat ska ong·emingna an·ching jat skako ra·dona jotton ka·na. Dakemingna na·simang sakantikoba chakchike nisoanigimina mitela. Bye bye.